Ala naung ras rohanami, i angka naung tamba bilangbilang di hami, tarlumobi ma di hami pomparan ni ompunami si Raja Naipospos. Jadi bagasan partingkian on marlas ni roha hami, ala naung mangalap pasupasu pardongan saripeon do ianakhonnami dohot parumaennami di bagasan partingkian on. Jadi di bagasan partingkian on tu hamu amang na malonami, asa baen jo gondang mulamula, asa marmula gabe ma jo ho amang marmula horas. Iya. Mauliate ma di hamu amang na malonami, tongtong do dibaen hamu angka pangidoannami. Jadi di bagasan partingkian on pe angka amang, nga baen hamu nangkining gondang mulamula, asa anggiat ma tutu, asa marmula ma gabe, marmula horas. Tarlumobi ma di hami pomparan ni ompunami si Raja Naipospos, anak boru, bere ibebere. Nung sai baen ho i amang, baen ma jo gondang alualu i. Alualuhon ma jo tu Amanta Debata, asa anggiat dung adong i angka hami angka na marhahamaranggi, i angka na hurang bagak, asa anongku joloan ni ari on asa gabe bagak. Baen ma jo, alualuhon ma jo amang tu Amanta Debata. Mauliate ma di hamu amang na malonami, dibaen hamu do pangidoannami, dipasahat hamu do alualunami tu Amanta Debata. Ganjang ma umurmu, nung dibaen hamu amang gondang alualu i, baen ma jo amang gondang somba, asa husomba hami jo na liat na lolo. Jadi songon i ma. Bala. Sipanganon di hamu pargantulis nami, layani hamu ma sude angka sisolhotta marsipanganon. Dimulai ma marsipanganon, ala makan berjalan do. Dimulai ma, dimulai ma marsipanganon. Mauliate ma amang na malo nami, nga dibaen hamu pe pangidoan nami, dibaen hamu nangkin gondang somba i, nga husomba hami do tutu angka na liat na lolo dohot angka na torop di bagasan partingkian on. Ala hami pe naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman nami na marsangap na martua on. Baen ma jo amang gondang liat-liat i, asa mangaliat hami. Songon i ma na tu mardalan tu songon i ke. Hamu na boru-boru, asa hamu tu. Iya. Iya, berdoto. Mara. Iya. Tolu hali da, tolu hali. Jadi mauliate ma, ala nunga dibaen hamu amang gondang liat-liat i. Di hami pe angka na marhahamaranggi, nunga tung mangaliat be hami di pogu ni alaman nami na marsangap na martua on. Alai manang saboha pe, ala panggabean do parhorasan do, ala naung tamba do hita bilang-bilang. Manang saboha pe di bagasan partingkian on, ala kebetulan do protokol kesehatan ate ndang boi hita marsisuksukan. Boha dos ma rohanta. Langsung ma, marmeme ma hita, marmeme anakta dohot parumaenta, tarsongon i ma hulala. Nung sahat ma angka na marsipaholan, marsisuksukan ate. Gabe ma jala horas. Jadi manang saboha pe ala naung marmeme ma hami tu anak nami dohot parumaen nami di bagasan partingkian on, ba ma, melangkah ma jolo-jolo anakku dohot parumaen ate. Olo. Jadi songon i ma berudutan ma, parjolo ma annon bapa annon marmeme ate. Amang. Parjolo ma annon toko tung ate, baru marhuruk ma hami angka na marhahamaranggi ate. Jadi songon i ma, ala naung singkop i angka tortor nami angka na marhahamaranggi naung marsisuksukan hami. Ala sesuai dohot protokol kesehatan ndang boi, nung sahat ma i. Jadi di bagasan partingkian on, ala marmeme ma hami ianakhon nami dohot parumaen nami. Baen ma jo gondang marmeme amang. Molo boru parpudi be da, pasahat hami ma do partingkian tu hamuna boru. Ia, aduh. Ia. Aduh. Ia, ia, ia. Ia. Anggo ma da. Ordoto. Ia. Pahisa. Ia. Ia, Paisa. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi, ala tong do sisada anak hita do sisada boru. Di naung tameme ianakhonta do angka parumaenta di bagasan partingkian on. Jadi songon i ma sidohonon nami tu hamuna suhut. Apa? Oh. Oke. Jadi mauliate ma. Nga boi be ate mangkatai ate. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi, tarlumobi ma di hamuna bona suhut nami di bagasan partingkian on. Molo pe tung songon i, na boi songon sipalas roha ni ianakkonta dohot parumaenta di bagasan partingkian on. Di hamuna bona suhut di bagasan partingkian on sidohonon nami, las ma roha ni badanmuna, nang las ma roha ni tondimuna. Songon i ma dohonon nami sian hami angka na marhahamaranggi ate, tarlumobi ma tu hamuna angka para nami bona suhut ate. Mauliate ma, alai on nga singkop be ate, baru tapasahat ma na tu borunta, so tasigalian ma na jolo sai sian borunta, so tabuat hasahatanna ate. Jadi songon i ma, mulak ma muse hamu tempat jo amang, mulak. Olo, jadi hami, ala hami angka hulahulamuna angka amangboru nami, nga singkop jolo hami. Jadi molo mambuat annon angka sitiotio na nian on, jolo sai ma sian hamuna boru, langsung ma annon sigalian sian on ate. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna boru nami. Mauliate ma, di loloan na niparsahan, las ni roha. Jadi, mauliate ma di angka hulahula nami saluhutna, na dipadokhon hami dison. Molo tung pe, amang, molo tangan marsomba hami ro, ba las ma roha ni nasida simatuangku saluhutna, nang songon i angka hulahulangku. Nang sude ma hamu dipadokhon hami. Ba tung songon i pe hata na jempek sian hami, ba mauliate ma. Jadi amang pargonsi. Ala naeng ro ma na hami na laho maniuk-niuk lae nami on. Ba, baen hamu ma musik na hombar tusi. Ia, tangkas baen amang, ala angka pamoruon nami, angka pamoruon nami. Angka boru nami on do na hupasahat hami. Ia. Ia. Olo. Ahu dia lawak amangboru nami di bonai. Ia. Olo, bohol ma angka borunta i. Olo, salam sehat ma, salam sehat. Ima tutu angka boru nami on. Setor angka boru nami on do angka pangasahon hami. Balga, balga, balga hamu na boru. Olo. Ia. Ima tutu namboru. Anggo angka boru nami on nian. Terus motor olo. Ia. Olo le. Olo, bohol hita angka borunta i, bohol hita. Ale, huhut paisa hamu namboru, huhut. Tapake waktu da. Ia. Paisa namboru, paisa. boru nami on, dan bah boru ni Bosbos on. Dohot anggung. Ima da. Ya, ya, ya. Atur ma da boru, atur ma, paisa da boru, paisa. Olo. Jadi mauliate ma amangboru, pasahat hami ma jo partingkian on tu hamu, adong dope na sidohononmu? Jadi mauliate ma, ala nunga singkop i angka ulaonta di bagasan partingkian on. Ro hamu angka namboruna, ro hamu marsomba tu hami angka hulahulamuna. Toho do tutu hamu angka boru ni angka raja, angka amangboru, siboto roha do hamuna. Dohonon nami ma antong, ro hamu marsomba, nihutur dangkadangka, mardekdekan ebengebeng. Ro hamu marsomba tu hami angka hulahulamuna, baen hamu do tutu mardongan hepeng. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, anongku joloan ni ari. Sai dapot ma angka na niluluanmuna, jumpang tong angka na jinalahanmuna. Dohonon nami ma antong songon nidok ni na matua. Asa martangga ma inna songon balatuk, marjungjungan ma songon napuran. Tubu ma antong di hamu angka na bisuk dohot boru sipujuk jambulan. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma sidohonon nami, asa dapot angka dalan di angka pansarian di hamuna. Asa pangkat ma inna hotang, toho ma i di parlilitan. Manang tu dia ma hamu angka pinompar ni angka namboru nami saluhutna mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Jadi dos ma rohanta angka amangboru, taboan ma angka sititona ate. Sada ma rohanta. Jadi amang na malo nami, ala naung singkop hami na marhulahula boru di bagasan partingkian on, marsisuhsuhuan hami angka na marhahamaranggi. Asa baen ma amang gondang hasahatanna i. Asa baligen ma hasahatan i, kapal parapan do i anggo panatapnatapan. Baen damang ma sitiotio, laos ampehon ma tu hasahatan. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, ala naung jouonta nama hulahula na niambangan. Sekalian ma do hulahulanta saluhutna di bagasan partingkian on. Hita pe na marhahamaranggi, rinding ma tong hita dison antong mangadophon raja ni hulahulanta, asa tabaen panjouon tu raja ni hulahulanta. Songon i ma nang di hamu na boru nami. Boru nami, asa ro hamu antong manamunamu angka raja ni hulahulanta ate. Ia hamu angka na boru nami ate, angka na burju i. Olo. Jadi di partingkian on ala nunga singkop di hami angka na marhahamaranggi, tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahula nami na niambangan. Songon i ma hupabotohon hami di hamuna hulahula nami Sidabutar di bagasan partingkian on dohot rombongan na adong ro sian Medan. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna amang raja. Di hita sudena, dongan sahuta na sian Medan, dongan tubu nami si Raja Naiambaton, nang songon i tulang nami na sian Medan, tulang Sipayung, hulahula Sipayung, tulang nami Limbong, bona tulang nami Hutabarat, bona ni ari nami Limbong, nang songon i tulang rorobot nami Purba. Songon i ma nang hulahula nami naposo, Limbong, Hutabarat, dohot Tarihoran. Gondang panamunamuan i amang. Di jolo ai, tandok i. Iya. Horas. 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 Iya. Oke. Salam sehat ma tong iba, salam sehat. Salam sehat ma, salam sehat. Yeay, muda. Oke. Boru nami mangarani so manjalo boras pir. Sok hamu amang boru. Ha? Sok hamu so. Iya. Iya. Somba hulahulanta, hulahulanta, somba. Iya. Mala. Molo dung sinuhodoran ni hulahula na niambangan, mangarani ma hamu hulahula nami. Hulahula bona ni ari parbona bona tulang. Tulang nami Manullang. Mangarade mandok hamu angka raja nami. Songon i ma hupabotohon hami sian bona suhut. Iya. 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 Sipayung, Sipayung. Hulahula Sipayung. Sipayung. Iya. Sipayung, masuk, Mam. Mahesa. Hulahula nami Sipayung, masuk hamu. Songon i ma Limbong. Hutabarat. Dohot tulang nami Purba. Terus hamu lanjut, hamu lanjut. Marlapis hita, marlapis. Marlapis. Jadi songon i ma huboto hami ma di hamuna tulang nami Manullang, sekalian ma dohot rombongan dohot tulang nami Sagala, asa ro hamu angka raja nami manguduri angka uduran ni raja ni hulahula nami Manullang. Songon i ma botoon hami di hamuna hulahula nami marga Sagala di bagasan partingkian on. Mauliate ma. Boru nami, ro hamu son. Marlapis, marlapis. Songon i ma di hamuna tulang nami Sagala sian rombongan ni hulahula nami Manullang. Ro hamu angka raja nami. Ala naeng panjouon on naeng ro ma tu hamuna, tu tulang nami Manullang di bagasan partingkian on. Songon i ma sahali na huboto hami. Tulang nami Sagala, ro hamu angka raja nami. Iya, horas, horas ma i raja i Manullang. Horas, horas, horas. Horas ma i raja i tulang nami Manullang. Sekalian ma dohot bona tulang nami Banjarnahor. Bona ni ari nami Sitinjak. Ro ma hamu angka raja nami. Iya. Mauliate, tulang nami. hita suhut. Ulang ma hita kembali hu sa muse. Somba hita muse, mandompakkon raja.